Lavematāfo ē! ʻIo ē! ʻOi lulu ē, ʻoi lulu ē, Matāfo ē, laku ē, ʻoi ia ʻa Futuna nofo ē, ʻoi ia ʻa Futuna nofo ē. ʻOi lulu ē, ʻoi lulu ē, Matāfo ē, laku ē, ʻoi ia ʻa Futuna nofo ē, ʻoi ia ʻa Futuna nofo ē. Tulou ki he talamalu ʻo e fonua, talamalu ʻo e ako, mo e talamalu ʻo e lotu. Pea ʻoku ou fakatulou ki Haʻa Moheofo mo e ngaahi haʻa fakatapua, kae ʻumaʻā e kau taki ʻo e fonua, ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e Kapineti, Houʻeiki Fale Alea, Fakamaauʻanga, kae ʻumaʻā e kau taki lotu, kau taki e ngaahi kulupu fekauʻaki, pea pehē foki ki he mātuʻa tauhi fānau ʻo aʻusia ʻetau fānau. Tuku mai ke u hoko atu ʻa e polokalama ʻoku ʻiloa ko e polokalama Vavalo ʻa Loʻau, pe ko e Vavalo Fakaloʻau, ko ha fekeli, pea mo ha fekumi, fifili, hakili ki ha ngaahi moʻoniʻi ʻilo, ngaahi moʻoniʻi meʻa ʻoku hoko he fonua, pe naʻe hoko ʻaneafi, pea malava ke toe hoko he kahaʻu. ʻI he konga ʻuluaki ʻo e Vavalo ko eni, 2018, hoko atu ai, naʻe kamata he taʻu kuo ʻosi, 2017, naʻe hanga ʻo hiki ai e nima, pea ko ʻene hoko atu ai. Te u hoko atu ai ki ha kongokonga lalahi ʻe fā pe nima, ʻo miniti pē 15. Pea te u feinga ke ʻomai ha ngaahi tefitoʻi fakakaukau tefito ke u talanoa ai ʻi he foʻi vahevahe fā pe vahevahe nima ko eni te tau hoko atu ki ai. Pea mo e fakaʻamu ʻe tokoni ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko tonu he fonua ʻi Tonga ni. Pea uesia ai e moʻui ʻa e kakai, pea kaunga ki ai e moʻui ʻa e kakai, ʻātakai mo e ʻulufonua. Ka te u kamata ʻaki ʻa e ʻuluaki, pe ko e kaveinga ʻuluaki ʻi he ʻaho ni, ʻa ia ko e kaveinga ʻoku pehē, ko e ako fakamāmani lahi, pea mo e ako mei onoʻaho, pea mo e fakakaukau mo e taumuʻa ako ʻoku fokotuʻu mai he ʻUnivēsiti Loʻau ʻi hono lalava, haifine mo lalanga ʻa e ngaahi fakakaukau ako ko eni lalahi mei muli, pe mei he Uēsite, pea mo ʻetau ako mei onoʻaho. Naʻe ʻomai e ako ʻe he kau misinale, naʻa nau ʻomai e ako faka-Uēsite. Pea ʻikai te u toe talanoa fakaikiiki ai, mou toka meaʻi. Naʻe ʻomai ai ʻa e ako fakafilosofia, fakavaʻe mai mo e lōsika mo e ako fakasaienisi ʻi he ngaahi uho pe kakano kehekehe, ka ko e fuo tatau. Naʻe ʻomi ia ʻe he kau misinale, pea tau fai fononga mai ai e ako, pea mālohi ʻi he taimi tatau ʻa e tupu hake ʻa e fakakaukau ʻo e ako ngāue. Ko e ako ngāue ko e fakakaukau faka-Uēsite, pea mo e fakakaukau faka-Tonga, mo e fakakaukau fakamāmani lahi. He ko e faʻahinga ako eni naʻe tupu mai mo e faʻahinga ʻo e tangata, kimuʻa pea makape hake ʻa e ako filosofia mo e lōsika mo e saienisi ʻoku tau ngāueʻaki mei he Uēsite he ʻaho ni. Kimuʻa pea makape hake, ko e ako ko ē naʻe ʻasi mai lahi ʻoku haʻu mei muʻa, ko e ako ngāue. Kae kehe naʻe tupu, ʻoku tupu fakanatula pē faʻahinga ako ko ia ʻetau ako ke tau ngāue, ke tokoni, ke maʻu haʻatau moʻui, tokoni ki heʻetau langa ha fale, tokoni ki heʻetau langa ha vaka, mo e hā fua. Ko e ako ia ko e ako ngāue. ʻA e ʻomi ko ē ako puipuituʻa ko ē ʻoku fuo ʻaki e ako fakafilosofia mo e lōsika mo e saienisi. Pea naʻe haʻu hono ngaahi vahevahe. Ka ʻi he taimi tatau ʻene tukuange mai mei he kau misinale, Naʻe mālohi pē ʻalu hake e ako ngāue pea tau fai fononga mai, fai fononga. ʻO aʻu mai ki he foʻi taimi, ʻe tā ʻi vā hangē ko ē kuo mole ʻa e puipuituʻa fakaako ia fakafilosofia mo e fakalōsika mo e fakasaienisi naʻe ʻomi he kau misinale. Kae mālohi mai pē ʻa e ako fakasaienisi. Ko e ako fakasaienisi ko e ako ki he fakaikiiki e ʻū meʻa. Meimei ʻulungaanga fakangāue ʻa e natula ʻo e ako fakasaienisi. ʻO kehe ia mei he ako fakafilosofia, ko e ako ki he ʻi ai ʻa e ngaahi fakakaukau. Pea mo e ako lōsika, ko e ako ki he anga hono fakaʻuhingaʻi ʻo e ʻū ʻi ai pe ko e ʻū meʻa ko ia. Pea ko e ako fakasaienisi ko hono fakamoʻoniʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tala mai ʻe he ako fakafilosofia mo e lōsika. Pea tau ō leva ʻo ʻekisipelimeni, pea tau ō ʻo fakatotolo malaʻe sōsiolosia mo e ʻenifopolosia ke fakamoʻoniʻi. Kae kehe, ne fai mai ʻo holo e ako, mālohi mai e saienisi, pea mo e ako ngāue. Naʻe hū mai leva ai ʻa Palōfesa Futa Helu, ʻo ne toe hanga fakamoʻui mai e ako filosofia mo e lōsika ʻo tau haʻu ai. Pea tau haʻu ko ia naʻe moʻui mai pē ako fakasaienisi mo e ako fakangāue, mo e ako ngāue, ʻisa. ʻA tau haʻu leva pea holo leva e ʻUnivēsiti ʻAtenisi, ʻo aʻu ki he tuʻunga ʻoku ngāvaivai ʻaupito. Neongo kuo moʻui ʻene ngaahi fakakaukau, ʻo toe fakatupu mai ai ʻa e ʻunivēsiti ʻe taha ʻoku ʻiloa ko e Tonga International Academy, pea mo e ʻUnivēsiti Loʻau University, ko e fānau tama ia ʻa e ʻUnivēsiti ʻAtenisi. Kae kehe, ʻikai ke u lave au ki he Tonga International Academy, pe ko e TIATEU. Ka nounou atu pē ko e ngaahi ko e tau tā ʻi vā, mo e tau taimi, ki he Loʻau. Hanga leva he Loʻau University ʻo ʻomai e fakakaukau ki he ako pehē, ko e ako ke fakakaukau fifili ki he ʻilo mo e moʻoni. Ko e meʻa ko ē naʻe ʻomai ʻe Palōfesa Futa Helu, ko ʻene pehē, ko e ako ke fakaanga ke maʻu e ʻilo. ʻEna kehekehe. Ko e ʻUnivēsiti Loʻau, ko e ako ke fakakaukau fifili ke maʻu e ʻilo. Pea toe hanga leva he ʻUnivēsiti Loʻau ʻo mau tānaki atu ki ai ʻa e fakakaukau fakaako mei onoʻaho. Lahi foki e ngaahi talanoa, naʻe ngaahi founga ako ngāue, naʻe ngaahi founga ako ʻa e kakai Tonga mei muʻa. Pehē ʻe Palōfesa Konai Helu, Thurman, ko e ako ko ʻete ʻalu ʻo filifili, pehē ko e fakakaukau faka-Tonga motuʻa ia, ko e ako pehē ʻoku te ʻalu ʻo filifili, hangē ha fakatātā ha te toli kakala, te filifili, pea te toʻo. Ko ʻete toli ia, pea te haʻu ʻo tui, ʻosi ko ia pea te luva atu. Fakakaukau ia ʻe taha. ʻI ai e fakakaukau taha, Doctor Lynda Manuʻatu, ne pehē ko e ako ke maʻu e mālie mo e māfana. Ako faka-Tonga ia, fakakaukau ia ʻe taha. Mo e hā fua. Haʻu pē Palōfesa Futa Helu ʻo ʻomai fakakaukau e kau Kaliki, ko e ako, ko e fakaanga ke maʻu e ʻilo, ngāueʻaki e filosofia mo e lōsika. Ko e tānaki ko ē ʻa Loʻau, ʻoku pehē ni. Mei he ako faka-Tonga mei onoʻaho, ʻoku ʻi ai ʻa e tui mo e mahino kiate au pea mo Loʻau, naʻe kau e fakakaukau ʻo e vavalo mo e vavanga ʻi he fakakaukau ako motuʻa ia. Ko e fakakaukau ia ʻoku ou pehē naʻe ngāueʻaki ko ē ki he ako ʻe he kakai Tonga, ʻi heʻenau ʻalu ki ha faʻahinga meʻa ʻoku hangehangē ko ē ʻoku natula fifili, hakili, vakili, loloto, pea naʻa nau ngāueʻaki leva e vavanga. Ka ko e hā koā e vavanga, pea ko e hā e vavalo? Ko e fakamatalaʻi eni ʻo e vavanga. Ko e ʻomai ko ē he Uēsite ako naʻa nau ʻomai he filosofia, lōsika mo e saienisi, ko e fakaʻuhinga pē ʻa e ʻatamai mo ʻene fekumi ʻi tuʻa he ʻātakai, ʻo ʻalu ki he kuohili, fakatahaʻi mo e onoʻaho ʻa e ngaahi ʻilo, pea mo e ngaahi founga fakatotolo fakasaienisi kehekehe naʻe ngāue, ngaahi founga fakafilosofia, ngaahi founga fakalōsika kehekehe. ʻo nau kumi ki he meʻa tatau. Ka naʻa nau kumi kātoa pē ʻi tuʻa. Pea ko e ʻuhinga ki ai tuʻa mei he sino ʻo e tangata, tuʻa mei hono DNA, tuʻa mei hono toto, pe ko hono taʻataʻa. Kae ngāueʻaki ʻa e ʻatamai pē. Mālohi hono ngāueʻaki e ʻatamai. Tokoni atu ki ai e loto mo e ngaahi mēmipa ʻo e kupu ʻo e sino. Ko e ako vavanga, ʻi heʻene mahino mai, ʻa eni ʻoku tānaki ia he Loʻau ki heʻene filosofia pe ko ʻene siate pe ko ʻene taumuʻa ako. Ko e vavanga pe ko e vavalo, ʻoku ʻuhinga ia ki he Loʻau, ko e fakatotolo ʻa e tangata ʻi tuʻa he ʻātakai, ʻa ʻene vivili, fifili, fekumi taʻemamotu ʻa hono ʻatamai, kau ki ai mo e poupou ʻa hono loto, ʻi tuʻa, ʻo hangē pē ko e fekumi ʻa e filosofia, saienisi mo e losika ʻi tuʻa, ngāueʻaki e ʻatamai. Ka ko e tānaki ko ē ʻa e vavanga ki ai, he naʻe fai e vavanga ʻi he toto. Naʻe ʻalu he toto. Pea ko e tau keheʻanga ia ʻa e tānaki ko eni ʻa e Loʻau ʻoku fai. ʻA ia ko e hā e ʻuhinga ʻene ʻalu he toto? Naʻe malava ke fakakaukauʻi e ʻilo, ʻoku ʻi ai e ʻilo mo e ʻulungaanga pe ko e anga ʻoku haʻu he toto, ko e vakai faka-Tonga ia. Pea ko e vavanga, ko e fekumi, ke u ʻalu ʻi hoku toto, kapau ko e laine tangata au, ke u sio ange pe ko e hā e ngaahi meʻa, ngaahi ʻilo mo e ngaahi poto naʻe malava ke haʻu he toto ʻeku tamai, mo ʻene tamai, mo ʻene tamai, mo ʻene tamai. Pea ʻoku lahi e ngaahi lea faka-Tonga ki ai. ʻA ia ʻoku ʻalu e vavanga ʻene fekumi ʻi tuʻa, ʻi he tangata he toto, pea toe ʻalu pē ʻi loto. Ka ʻoku fai ia ʻi he fakalaulauloto, mohe, fakakaukau ki ai, fakamohe mei ʻulu, ʻalu he ngaahi founga pehē, pea ʻe malava leva ke ʻā mai, he ko e toto ko ē ʻa ē ʻoku ui he ʻaho ni ko e DNA. Ngaahi gene, ngaahi ngaʻasi ko ia, ʻoku maʻu kātoa pē ʻe tautolu. Ko e ngaahi ʻilo mo e ngaahi poto ko eni heʻeku tamai, mo ʻene tamai, mo ʻene tamai, tuku kehe ange ha toe laine faʻē, ʻoku haʻu kātoa pē ia kia tautolu. Pea ko ʻetau meʻa pē ʻoku fai, ko hono vavangaʻi ʻi tuʻa mo loto, ke moʻui mai, ke haʻu ia ʻi heʻetau manatu. Ui he tangata saikolosia ʻiloa ko ia ko Sigmund Freud, ʻoku nofo he subconscious, pe ʻoku haʻu he consciousness mo e unconscious. Ko e foʻi faifio ko ia, ko e faifio ʻoku hoko he gene, ʻi he ui he genetic science, pe ko e toto. Pea ʻoku maʻu leva he vaʻe he Loʻau, ʻoku ou fie fakaʻosi ʻaki ia ʻa e foʻi fakalea foʻou ʻo pehē, ko e filosofia ako ʻa e Loʻau, ko e vafilosika. Vafilosika, ko e tānaki ia ʻo e vavanga, filosofia mo e losika. ʻOku ou fakamālō ki hoʻomou meʻa mai, ʻofa lahi atu ka tau toki hoko atu ki he konga ua. ʻOi haʻa meʻa ʻi Ngataʻafe, Siua Loʻau ʻe Vaope. ʻOi haʻa meʻa ʻi Ngataʻafe, Siua Loʻau ʻe Vaope. He mana he kela ni tumutumu. He moana lahi ʻe kuo fafangu. He ko e tau vaka toe tuku atu. ʻO tau talia ʻi he kapukapu. He pei e keiki fakatalutalu. Ko e fale lalava ē ʻo e hau. He ʻi